Homerus! Homerus fuit poeta epicus notissimus apud Graecos. Homerus, quid composit Homerus? Isidore, quid composit Homerus? Homerus? Ilias et Odyssea. Iliadem et Odysseam fuerunt, Ilias et Odyssea fuerunt duo carmina epica composita, secundum traditionem antiquissimam, a poeta Homero. Aunque algunos piensan que Homero no existió de verdad, que Dicas Latine, Isidore. Algunos piensan que Homero no existió de verdad. Dicas Latine, algunos piensan que Homero no existió de verdad. Cómo dicas Latine, algunos piensan que Homero no existió de verdad? Pues exactamente no. Cómo es algunos? Non ningunos. Non ningunos. Nonnulli piensan. Scio, nonnulli. Puto, credo, existimo, censeo. Nonnulli putant que Homero no existió nunca. Homerum, Homerum. Cave ne duas negationes adibeas. Cuidado con lo que son dos negaciones. Nonnulli putant, nonnulli censunt, censent, nonnulli arbitrantur que Homero no existió nunca. Homerum. Homerum. Nunca. Nunquam. Nunquam existir. Nunquam fuisse, nunquam existisse, nunquam fuisse. Multi sunt qui credant hodie Homerum nunquam fuisse. Homerum unquam non fuisse. Unquam non fuisse, nunquam fuisse. Et sub nomine Homeri occultantur multi poetae. Multi poetae Graeci, quorum opus postea aliquis congregavit, cumulavit ad dua opera epica componenda, quae fuerunt Ilias et Odyssea. Bene? Et Musae semper, Musa semper poetae invocant in initio. Aliquis in vestum cognoscit, nobis quomodo incipiat Iliadem, Ilias? ¿Alguien sabe cómo empieza la Ilíada? Graece, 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 Graece. Del Pelias al Graece. Μὴν ἦν αἶδε θεὰ Πελειάδων Ἀχιλλέως. Nonne? Μὴν ἦν αἶδε θεὰ Πελειάδων Ἀχιλλέως, convertimus in Latinum sermonem. Īram cantā dea Pēlīdis Ἀχιλλέης. Quiere decir, cantā īram, dea, diosa, cantā īram meīs Μένεως, es īra, īrae, nonne? Del Pēlīda Ἀχιλλέης. Bene. Dicas. Quomodo scriptum? Quomodo scribitur qui? Evo. Ah, no, no, non est necesse et scribas, non est necesse, iam postea. Bene, Musae. Et Musae colunt et curant artes, artes, bene? Opus musivum provenit ab arte Musarum. Bene, quomodo nominantur artifices qui componunt opera musiva? Apud Romanos antiquos operarii, artifices qui componebant, construebant, instruebant opera musivaria, nominabantur musivarii. Musivarii sunt opifices, sunt artifices, sunt operarii qui solebant componere, construere, instruere opera musiva. Bene. Et musivarii non soli, non singuli adibant per totum imperium Romanum, non soli, sed semper catervatim, en quadrillas. Componebant greges, catervas. Singula caterva componebantur a quaternis membris, por cuatro miembros. In caterva musivariorum semper erant quattuor membra. Erat dux, dux catervae, dux gregis, el jefe del grupo, erat musivarius principalis, qui multam pecuniam accipiebat. El que más cobraba erat grex, erat dominus gregis, dominus catervae. Quid faciebat dominus catervae? Dominus delineabat figuras, excogitabat, excogitabat figuras, excogitabat, delineabat mente sua figuras et compositiones. nonne? Erat quasi delineator. Bene. Erant quoque alii duo, qui in terra iacentes collocabant particulas petreas, particulas petreas, quibus componitur opus musivum. Quomodo nominantur particulae petreae? Tessellae. Optime. Ego sum tessellarii. Tessellarii sunt opifices qui collocant tessellas in solo, in pavimento, ad opus musivum componendum. David, quae ratio est ad opus musivum componendum? Quae ratio syntactica est ad opus musivum componendum? Tessellarii sunt opifices qui collocant, ponunt tessellas in solo, in pavimento, ad opus musivum componendum. Quid est ad opus musivum componendum? Quae ratio est syntactica ad opus musivum componendum? Dicat Sara. Gerundivo. Eva, personae praecipuae hoc in OECO non est magister, sunt discipuli. Tu, Sí, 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 sí. Bene, tu, Sí, sí, sí lo hago, sí. Non est magister, sunt discipuli. Que sí. Repete, Sara, repete. Gerundivo. Gerundivum, ita, est gerundivum. Ad opus musivum componendum est ratio nominata gerundivum. Carla, quomodo possumus dicere ratione gerundia? In gerundio, ad opus musivum componendum. Ratione gerundia. Ne collinies, ne collinies machinulam. Ratione gerundia, ad, con gerundio. Ah, el verbo era, ¿cuál es? Compono, componis, componere, composui, compositum. Ad componendum qui? Ad componendum qui? Opus musivum. Ad componendum opus musivum. Bene? Gerundium. Ad componendum opus musivum. Gerundivum, ad opus musivum componendum. Non est satis diversum, quia congruit, plus minus. Bene, pergamus. Inter opifices est unus qui secat et conformat et producit partes lapideas. Qui ictibus adibitis con golpes constituit, frangit lapidem, rompe la piedra, et conformat minimas lapidulas nominatas tessellae. Bene. Ergo, delineator componit figuras, excogitat figuras. Tessellarii sunt qui manu sua componunt in solo, congregant, cumulant tessellas. Et est quoque qui frangit lapidem ad tessellas faciendas. Bene? Sunt quattuor, quinque personae in grege. Bene. Catervae tessellariorum, musivariorum, lustrant totum imperium. Sunt multi homines pecuniosi, sunt ad finem imperii Romani, temporibus ultimis imperii, ultimis saeculis, explicatio in saeculo tertio et quarto post Christum natum, iam ad finem imperii, sunt multi homines pecuniosissimi qui volunt ornare villas suas opere musivo. Sunt multi homines pecuniosi qui vivunt separati ab urbibus, ab oppidis, et construunt villas in agro, ruri, in loco deserto, et construunt villas, et volunt eas exornare opere musivo. Et catervae musivariorum lustrant totum imperium ad homines pecuniosos, dicamus, quaerendos et iuvandos. Videamus, iam locuti sumus de caterva, iam locuti sumus de structura, possumus dicere aliquid de figuris, de figuris quae solent apparere in operibus musivis. Conspicite. Opus musivum varias partes habet. Perunque, quasi sempre. In parte media, media in parte solet esse emblema. Quod est emblema? Emblema est pars praecipua, pars principalis operis musivi. Emblema solet esse, deponi, suele ser tomado a fabula mythologica aut a vita quotidiana, nonne? Hoc in emblemate possumus videre iam fabulam satis bene nota, est fabula qua representatur episodium mythologicum pertinens ad iter Argonautarum. Ad Iasonem et Argonautas petentes Colchidem. Iason et Argonautae petunt Colchidem, iter faciunt Colchidem, ad venus aureum excipiendum. Carmen, quid significat ad venus aureum excipiendum? Qua causa Iason et Argonautae confecerunt iter ad Colchidem? Porque han, ¿puede repetir? Qua causa? No, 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 Iason et Argonautae iter fecerunt Colchidem ad venus aureum excipiendum, arripiendum, rapt. Para encontrar oro. No, el vellozo. Venus aureum. Venus Veneris est pellis ovium. Vellocino. El pellejo de las ovejas, el vellocino de oro. Iason et Argonautae petebant, petiverunt Colchidem ad venus aureum excipiendum, arripiendum, bene? Quis iuvavit, quae iuvavit, Anna, ubi est Anna? Anna, quae iuvavit Iasonem in proposito eius, in proposito Iasonis, quae iuvavit Iasonem? Iuvar est adiuvare. Quae Iasonem iuvavit in proposito Iasonis? Iason volebat rapere venus aureum. Et quae iuvavit Iasonem? Quae femina iuvavit Iasonem? Sciscine? Medea. Medea quae fuit filia regis Aeetes, nonne? Et Medea, qua causa, Laura, qua causa Medea iuvavit Iasonem? Qua causa, cur Medea Iasonem iuvavit? Porque se enamoró de Jasón, ¿qué vamos a hacer? ¿Cómo se dice eso? Ya, de Medea era capta amore, capta amore Iasonis. Ergo decrevit eum iuvare. Decrevit eum iuvare. Bene. Et quomodo iuvavit Medea Iasonem? Obdormivit, in somnum posuit, duxit in somnum draconem. Draconem qui servabat venus auream. Erat draco, dragon, qui servabat venus aureum, el vellocino de oro. Et Medea, quae erat maga, et multam scientiam rerum magicarum habebat, erat peritissima rerum magicarum, obdormivit, in somnum posuit, in somnum deduxit draconem. Potione magica addibitat. Quid est, quae ratio est, Sara, potione magica addibita? Potione magica addibita, Medea in somnum deduxit draconem. Potione magica addibita. Utilizada una bebida magica. Ablativus absolutus. Bene. Dicas, Sara, in addimendo rationem cum narrativi, dicas: Como Jasón quisiera llevarse el vellocino de oro, Medea le ayudó. Cum Iason. Cum Iason bolo bis belle voluit, imperfectum conjunctivi.